Havarkimi number 2 Khoyaseng Teron arong amekar Bapuram Rongpi ahem kanplapla chomkan mate hireng vangreng ajutang kangthur. Karbi ajutang pen kethenei ajutang asai amo pulote chomkan mate hireng vangreng ajutang henlo pule puta un. Athe ilitum ajutang pen keprekjek asai amo pulote chomkan mate hireng vangreng ajutang asai amo keklem ta esonglo. Sonsi chomkan mate hireng vangreng ajutang asai amo ta pasonthom do. Sonsi Langtuk chomkan, Harni chomkan pu abangke ilitum ove kimi atum arjudun longbomlo mate thekdun longbomlo. Seta kanplapla pu seta chomkan mate hireng vangreng ajutang asai amo lo pusi chinilo mate arju longbomlo. Sonsi Jangmi niphai 25 pen pangcheng ponsi niphai 26 mate adunthu arni mate kamso kapadu arni nelitum apherangke chomkan atirikam ahem atum nangchephateng pen palidunsi nelitum apherangke Budho Sing Hanse pen birta nangpale. Sonsi chomkan mate hireng vangreng ajutang asai amo angdeng jasemet ilitum ove kimi atum penang an atum ke kemanghu mate kachinine atum dopiklang. Sonsi jutang pareng verji aphan pura nelitum apherangke Budho Sing Hanse pen bangso jutang along kopi koson asai angdengsi kedeng ponma lapen keklem ponma lapen Langtuk Harni chomkan kanplapla pen la kethom hireng vangreng ajutang ko-an kacheprek doma pusi bangso ajutang kepareng ver abangphu mate sonsi boche lapen charhipi atum aphan cheho chibur pon sonsi bangso jutang aputhak nelitum apherangke pen nangpaklang pon birta le langpon sinang. Kedo-an aphan nelitum News Fast channel pen suri suri akardom nangpajirlo. Tangte arnivang ason nelitum News Fast channel along nanglitum aphan adap lapen arni kangsam kenangsot abirta nelitum nangkevanpi ver ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan akenangsot abirta mate ilitum Karbi ajutang along ilitum akethenei mate akenangsot labangso ajutang kasonse pon labangso aputhaksi nelitum dak nanghumrilo Rongpi hem. Lasi adim abangke lalo dak Havarkimi. Lasi ladak laso la ilitum Karbi ahamphang along pen jutang kethenei pulote ilitum la chomkan henlo mate hireng vangreng ajutang. Dei, lasi labangso dak ilitum chomkan pusitame ilitum dak sonni sonthom do. Lasi laso aputhak jasemet ilitum ove kimi atum abangke kachini ponpe sitame dopiklang. Lasi ilitum ove kimi atum aphan kethan kepachini pon nangji pulote ilitum pi purun do, po purun do. Lasi alanglitum kachini ateng pen ilitum lason kachinidunji aphansi pini nelitum kenangsot pu mathasi nelitum nanghumri. Tangte ilitum bangso chomkan alamthe aputhak klardak pen kachiniji aphan ilitum dak pu atum ta do lapen pu atum ta do lapen sonsi boche atum sitame do. Alanglitum pen le ethe thini mate thihek pen ilitum methang ajutang mate ilitum jutang kethenei chomkan pu aputhak mate la kanplapla laso aputhak ton pen kachiniji aphan le ilitum pu aphi atum aphan le aphrangsi arju pon jo. Tangte pini aphrangsi ke nelitum pherangke ahin pen mate nelitum News Fast channel ahin pen nanglitum aphan dak Rongpi hem ahem atum nangtum aphan aphrangsi nangli men than ikji ma. Tangte nelitum mate ilitum dak jasemet ke dei ove kimi atum abang kemanghu pon mate kachinine pon dopiklang dei. Chomkan pulote penang an kethek pon mate ne methang jongjong sitame Langtuk Harni mate Langtuk Harni si thek pon longchot la. Kanplapla pulote lahai pen neta first time lo. Sitame kechengsi lo kanplapla along non nangchetong lasi. Laso aputhak kacheprek kopilo Langtuk Harni lapen kanplapla. Laso kacheprek aputhak nangli pen aphan chiniji ma thihek pen. Kanplapla ke elo la Langtuk tuk lo kanplapla ke. Lake kanplapla te la piso riso thakpo, sangper tokpo, sonse bochepo, anke kanphit ko la Langtuk abangke, Langtuk tuk-po, phathe pharkong ta ipo, rising kamai thurpo, jambili athon ta soipo, la abangke. Ason pusi. Non jasemet ke la non kanplapla. Kanplapla along aron kopilo nangtum dak. Kanplapla along aron ke la an ik vet. La an vetlo dei. La duiti duiyang atum pen bang chingvai po. Ke sonsi boche po. Sonsi boche ke kesoi keret ason amung ke dui ul he. Lahai soi-et, rai-et, kari aphai, bang putin adharan, pik et, dam et po. Anke, sema hin la, api ari thak po, kari aphai tum aphan. Anke sangpher tok po, hor tun po. Lahai sik et dam et lote. Lasi, arup kehum abang ke patumi. Oh, arup kehum ta pulo, helo kehum. Hadak, Hiri pen van. Beng an ington ala. Hala Banjar ke sonsi adin ington. Ta hor an pachudet po. Lasi ako nang arni thupo. Dui tum ta cheng pen ta arni po. Ilitum ta bisi ta arni. Dak. Lasi non la pini angdeng an abang la-an lo dei. Pini angdeng la-an avelo. La. Lapen puthot kevangji penap di ke. Penap abang ke rong kepado lo. Rong kepado, avo ta thati po, bang kari aphai atum aphan. Ako sangpher ketok ta patang po, kongsi busi atum ta patang po. Ako, arong arong. Ivan po, chen van po. Dak chetong po. Penap abang ke. To tangte puthot damthu nang, ladak, Rongpi hem, ahemtun pen la, ladak, kam pen pulote pu alangli, Rongpi sangho pen le arjupon nangjo, alanglitum labangso, asai keklem pon, labang ke itum kejoi ke kali, tema, ahok itum ajutang along pen ke kethenei pulote la, kan ano dei. Lasi laso aputhak nangli, methang itum ne kehang si mati dei, itum nang kole chehang dei na. Dei, lasi, dak itum ahem pilo tema jo, itum aphu aphi atum aphan bang ko-an, aphansi itum dak ketarhi pon. Oh, mane aphrangsi, kene News Fast atum nangkahumri pen nelitum ahin pen choro lo. Nangdeng pon lasi kari aphai abang bang ke si. Kadokave pen ke. Iphu aphi atum aphan. Iphu aphi atum aphan lo. Iphu hemso. Dei. Hempi hemso kadokave pen ke. Bang ke si si kan. Pini bang ke pini lo, second arni lo. Kene kanso padu pen ke. Penap abang ke kanpi po. Penapdik abang ke, Monday abang ke, Hombar abang ke, arong pon. Mongolbar arni abang ke, ingjir alo atum itum pakok po. Anke ongni hu prat po. Angsai angdeng abang lalo. Itum kesisik pon mane chiklo jon do pon itum laso, angsai angdeng kesisik pon bom vang bom lo. Lasi pini la angdeng nangle. Lalo itum nangpachini dei abang. Kadokave don rap, jirpo jirpi pen cherap chitu. Kadokave pen cherap chitu si laso angdeng nangle lo. Lalu hidi itum pen chenglok non lapu mo pen nangtum karjupon, itum pen lok ni. Kadokave pen kacherap kadokave pensi laso angdeng nangpachun angdeng an pini ano. Lapen pu pisar lo netum pisar lo. Ba. Ba nangliphan nangkarjupon abang lalo, je ilitum la Tomkan. Oh. Laso aputhak. Oh. Nangli ke nelitum pen apurun chenang nang mati dei, lasi laso aputhak nangli ahin pen kachinidun an, nelitum aphan short and sweet, mane chihek pen, tan pachinipon tha. Pini ke ason, abu jalo, la kan plapla, ahin ba. Oh, kan plapla ke mesen. Kan plapla ba mate langtuk chomang kan ba mi thumu. Cha. Oh. Labang ke pilo kan plapla mane kechengsi angdeng lo, angdeng lo, mate. Angdeng lo. Angdeng lo. Kan plapla lo, adun si langtuk chomang kan. Langtuk chomang kan de rai pisi, langtuk harne pu. Jo lapulo. Lason de mane ang asai angdeng, angdeng, angdeng ya lo dei. Kinta kisti dolo ta, angdeng to. Lapu na lo ne. Ne pisar lo. Pisar lo. Lapu ne pa kleng na. Sa, sa. Sa, tangte puthot pu, labang ke dak kepathir abang lo dei. Alang dei, pen le arjupon sunang jo. Tangte to. Nani pen labangso Tomkan keklem pon thek mate kepachun pon thekji lo he. Chun pon-et lo pule. Udah cholo mati. Sila aning kerong pon lo laso. Lade, tangte la thengpi, ko-an bak chetongji, mate kaparju. Kaparju ateng me, ingkoi, ingkoi ra bak ke nangli son. Ser athengpi. Ser an ta di. Penap neli si lahai abang ke van. Van po di. Penap, neli abang kanso padu lo mati di. Penap abang ke, thengpi nanglepo, ser atheng nanglepo. Ajo, Hempi ajo si. Lahai abang van ke. Arong arong kali. Choro lo. Choro lo, tangte Rongpi hem ahemtun isi atum aphan sitame. Lalo patumi abang ke rup kehum lo mati di. Rup kehum pen puthot tangko kanso di. Kanso kecheng lo. Ke ni pini abang ke kanso padu. Kanso padupo lapen puthot tangko penap abang ke rong padu lo mate kanpi di. Lalo lasi nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an sitame mate ladak Rongpi hem kacheparju do-an la thengpi nangkachetong nangji mate sera thengpi kevanji atum aphan sitame nelitum ahin pen lalo, je Rongpi hem ahin pen sitame nangtum aphan pachini ponlo mate nangpaklang ponlo. Lasi lalo, ilitum jutang kachinghon do-an, ave an Karbi Anglong arat kedo-an sitame ilitum kachetodun mate ahirjume kepidun nangji abang kenangsot lapen ilitum nangpaklang ponpo pu arlo. Tangte la Rongpi hem mate la Tirikam ahem arlo, ladak Karhi aphai sitame nelitum nangpaklang ponpo. Lasi nanglangdun-ik bomnon, camera person lapu aluhi atum aphan sitame kepaklang pon tangte bori ponnon. Lalo Tirikam ahem lo, lang ponnon. Lapen la Karhi aphai amen ke lahenlo. La tar pangthek alongsi dolo, la Karhi aphai la, alanglitum aphan henlo. Lapen puthot kangko nelitum nangpaklang ponji, ilitum Karbi mate labangso Chomkan Chireng Wangreng ajutang along akenangsot itum kethek ponlong nangji mate kecharli pon nangji akenangsot abang ke lapu nelitum nangpaklang ponpo. Dak aron atang pen pulote jo Chireng Wangreng mane jo lason mati di, ilitum la. Kove chebat po. Kove kachebat, hai, la. Nang la-ik tha nangli, sabra, nangli men, lapen nangli rong. Chethan-ik tha. Nat pen nangli ke. Chingmong Rongpi konat ne lake? Singhason. Singhason di. Nangli abang ke Songse Boche. Di. Kalang lo. Lasi lalo nelitum nangkarju ponji pu abang ke. Jasemet ni neli pen jongjong lo kechinine di. Lasi non jasemet ketur me ove kimi atum sitame ilitum ajutang along kacherap lo. Ahormu hortar sitame itum kachini dopik la. Lasi lason thakthak si itum non kan plapla. Lasi la apo kimi ahut labangso itum kachethang pon nangji, kachimung pon nangji abang kenangsot ma. Lasi laso la nanglitum kasongse pon mate lahai ahormu amen labang aphan pachini ponji ma. Labang pilo labang ke. Sermeng Serve lo. Serme? Chirneng Chirve. Chirneng Chirve. Chirve. Pilo lake kena akenangsot ke. Oh, iklong nang. Oh. Sermeng Chirve lo. Iklong nang lo. Ser. Servan Chirve. Karso ta ok si. Iklong. La Karhi atum aphan. Di. Acha, acha, acha. Lapen lahai, lake isi lo mati di, lahai abang ke? La. Lahai la lake ke lo Buthung Chopat. Buthung Chopat. Buthung Chopat ne lake men puso apai diri lo. Acha, acha. Pen la abang ke amen puso Agung Arthi lo, Anujok lo, lapu lo. Lalo, pen lake? Pen la abang ke kene lo. Mikam kengdo, Rohang aso ke, son mikam kengdo pasi kasoli lang. Acha, acha, ha, ha. Ala kethom so ke, kasi kasi. Itu Rohang aso ke, son mikam kengdo pasi. Acha, acha. La kacheprek ason abang la. Di, lapen. Thok lapu, la ta isi lo ke di? Ala. Suli Langpong. Oh, la abang ke kasoli Langpong lo. Kasoli Langpong. Oh. Akenangsot ke pilo lake? Lake kene lo, Chorkhoi iti man di. Ino tara long Chorkho. Lake ahi chengpo, ahi chengpo, ni hudukpo. Ako ni huya po, India lo dukpo. India lo ya po, dukpo, suri dukpo. Suri, ako ya po, dukpo, rekasa, rekasa, dukpo. Ino dhara na lo. Lasi lalo, ako puthot jo, la, atum pekje, pekje kason sitame, nangtum aphan nangpaklang ponpo, lapen ako amen, mate lahai kasonse pon laso ahormu akenangsot, lahai, lapu Sonse Boche, lapu alangli pen le than pachini pon chinang jo, labang ke kopilo labang amen, lapen ta kenangsot. Labang ke sangpher ahok. Sangpher ahok. Sangpher ahok lo. La pachan ning lo bage di ihi ke sangpher lo. Ihi ke Ingti lo. Acha, acha. La kenangsot ke kopi along ke lake? Lake Nihu atum aphan. Nihu atum aphan. Kemanpo, acha, kemanpo. Nihu uchepi, bokpi atum aphan keron nangpo lo. Lalo, lapen isi nangliphan nangkarjuponji dolang. Diya ik tha. Ili diya chohang. La non ladak keveksa ahormu an abang ke la non Karbi atum aphan abang sia kenangsot ma kalang, kalang. Akaprek dolang. La he ba ke. La Nihu akereng atum aphansi manpo he. Oh, Nihu akereng atum aphansi. Akereng. La charju nangkok atum tema. Ante ma kachinine pinak mati dei. Lasi. Tidak. Ok ta dokoi mati, Nihu atum aphan na ok pharman dei mati. Lahai kachotlo, ili jai ta Ingti ta lason Ingti ta. Acha, acha, acha. Sangpher ke bang sa ke jolo phalo. Kalang, kalang. Lalo, lalo. Lapen puthot nangko jo, lahai abang ke. La isi lo. Lake lahai isi lo. Isi lo dei. Lapen puthot nangko prekjak labang, labang aja la. Lake ke na lo. Aneng ke Nithongrang ba. Nithongrang lake inut adap lo si thong thong. Oh, mek i, mek lo. Mek ang. Akenangsot ke kopilo lake? Lason jutang lo. Mek ang ke titi amek lo. Mek lo abang ke titi amek. Hala ke titi lo aphan. Mek bak. Acha, acha, acha. Oh, pen la mek i ke abang ke, Mentuso along, apai biri along, hap juang hap. Acha, acha, acha. Mentuso along hap. Oh. Laho, ilitum ajutang along kaprek, chek prek jek, kachinipon nangji abang, kenangsot ma, lasi dopik lang, lasonsi ilitum kachinipon nangji, ilitum angko puthot nangpaklang pon ko. Jor, jor, jor. Sante, sante, sante. To, la angsong abang, kechengsi ke la abang. La abang ke hedi. La abang ke, ne lo. Oh la, kusanta archok. Acha, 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 acha. Hala kopi pu ha? Kusanta. Kusta. Kusanta. La ilitum alam. Saku. Saku. Oh, acha, acha, acha. La deng, kusanta. Saku. Oh, laso archok lo. Ate la abang ke? Kene le, putar langchek ketang ni achu. Oh, labang achu. Labang, oh. Labang mate theklong bomlo. La, lapen puthot lahai abang. Hala, Mentuso ani jong mukha lo. Oh. La abu akron, hala sermeng serve lo, lahai ke abu akron. La ok krong ye aphan. Sermon chu. Jo la, jo la aphan arjuno. Oh. Te la abang ke? La, chepi dong pha. Oh. Lalo. Kali kachini abang kenangsot. Kopi hala ke labang ke? Jasemet kachini jasemet dopik lang mati dei. Acha. Ang, oh, labang ke? Rukrak ko. Rupak. Inut. Rukrak. Rukrak. Ha? Rukrak. Rukrak. Lake pilo kenangsot ke? Lake kenalo, ingjalo suki tum. La, pu, pu. La.